Ok sekali tu aku ka bekunsi ka chara masang bapin bapin ok bapin ngena perengka tu kena masang itu empu ok. Kitai ngena saiz 23 mm iya ke chun lah. Iya ke nyamai agi kena. Tu 25 besai, besai mimit. 23 chun. Okey. Okey. Nyadi kaki iya tu tumpu ke ditu lah, tumpu ba ba tu ba mulut ba kaki ba tumpu ke dia. Okey. Kawak kitu. Ha kena ya. Kawak ke ditu. Okey. Kawak ke ba penutup ba tu. Ha kata dah. Kawak ke ditu. Okey. Tu bedau tu. Udah kawak ke ditu. Pusin tu. Pusin. Pusin aja. Pusin sampai bisi taka ba bau nyin. Taka ba pala bau nya. Ayan kira kurang lebih 10 mm. Okey. Okey, pusin. Pusin agi. Pusin. Pusin. Okey, kurang lebih kenya lah. Kurang lebih. Okey, takok ya udah ayan. Takok ya udah ayan. Cukup lah, kira cukup. Hmm, nya nya. Tok takok ya. Udah ayan kira 10 mm okey. Udah nya kitai ngena utai tau kena ngambi pin iya. Beri grease dulu. Beri minyak grease. Okey ngambi iya lekat. Ni mayuh lah mimit aja. Okey. Lut ditu ba geran ditu. Ha. Nya sepiak lut. Okey. Ha, dah nya kita ngambil pin. Ha, tok pin ah. Okey, tok pin atau ha, teguk kena jak lekat. Tok geris tok kira ke nyadi gam ngambi kitai nyamai. Ngambi kitai nyamai masang ah. Okey. Pin ya. Ha. Okey, pasuk pin megadai-gadai. Okey. Nama ya datai betakok iya lekat kediri. Okey, beri grease baru. Kena nyengkau pin ne. Siti agi. Tu. Okey. Okey, simpan siti. Okey, lekat. Dah nya kitai buka lah buka buka begadai-gadai tu, buka begadai tu pegai tu pegai. Ngai ke ngindas pin iya baru. Labuh iya. Paut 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 mimit sebedau muka. Okey. Nama center lubang iya. Okey pusin kitai iya. Okey. Udah iya masuk manah baru pusin buka lah. Pusin buka. Okey. Ok dah. Uh, senang kan bisi perengka ya. Enda kita pedis bisi perengka masang bas pin tu. Tu paling pedis pasang lah. Laban tu mesti ka ngena alat ke bisi ngam. Ti ne pia kitai enda ulih masang tu pin tu. Pedis laban spring tu kering. Nadai jari kitai ulih ngenyak spring tu. Okey nya aja ari aku. Terima kasih. Okey. Siti agi tu tanda aku. Aku ngaga. Okey, thank you.